peavaruks tooma selle. Peaks peavaruks tooma. Lisaks see info ühendamise asi, aga peaks peavaruks tooma enda nüüd selle seentega pearäti, aga siis peab ju läbi mõtlema selle räti olemuse toomise lõplikud vajalikused. Versus vajalikused ja mõtted selles osas, mis on vaja kirja panna. Aga info osas jah, see mitme erinevad datasoursi pead kokku joone peale ühendamise teema. Nüüd.